Nasa linya. Hello Karen, good morning. Karen. Nawala. Okay, sige. Kasi bago pa kayang standby yan, doon na putol na sa linya. Si Joshua Bino. Mga tugang may dagdag na report. Nakalibin ni si Joshua. May bareta. Joshua. Hello. Joshua. Bueno. Mga tugang 20 minutos na lang nin pagkaaga, alas 6 na po, digdi po sa tuyang programa. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan na po ang todo lang. Basahon ta daw mga tugang ang rawit-dawit ni Padeng Ray Romero na ipinadara po digdi po sa tuya na programa. Yan ha. Si Padeng Ray Romero may pinadara sa tuya na programa na rawit-dawit kaso sarongal daw. Oni po mga tugang ang asa rawit-dawit. Pero bago yan, sabi niya, anak ko, huwag kang magpapakabalisa. Maraming gawain sapagkat ang pagiging mayaman ay hindi malayo sa pagkakasala. Habulin mo man ang kayamanan ay di mahuhuli ito. Maghangad ka man nito ay hindi mo matatagpuan. Sirac 1110. Salamat. Happy birthday kay Ray Joshua Romero. Ngunyan pong August 21. Kasuhapon ini. Ha? Kasuhapon. Belated happy birthday kay Ray Joshua Romero. Yes. Alright. Happy birthday. Ha? Pasensya na. Belated happy birthday. Kasuhapon ini pinadalas ako ni Padeng Ray. Ang titulo kang rawit-dawit ha. Nom. Paano ka nanini? Ngayon, paano ka nanini? Matuninong naldaw sa satuya gabos. Buhay ta perme, inuton an mahal na Diyos. Kapwa ko magurang, gusto kong ipaantos. Naan mga aki, bantayan tang padagos. Lalo kung babae na minor de edad pa. Bumubukadkad na kampupot o nagdudumaraga. Tabi man na sinda, perming riparuha, tawinin pangadal na makaiwas sa problema. Ano ba sangon yan na kababaihan? Mga minor pangani, iba ng nakahiligan. Ito bagang ang isip na papaduman sa bawal pasainda ang pakikipagdurugan. Itong inapod na atab na pakipagtalik, dugay na pakipagrelasyon duman isip na bibirik. Ani ba sa inda tatao mag-utik sa saindang magurang na sainda nag-ulsit. Pagkaraya pa de. An paghuna kan iba na mga magurang, sinini perming yaon present sa eskwelahan, pero bang ginawara pa, ito pala natringkahan. Uto na, babay na, surrender ang bataan. Ang perming pag-uli na bako na sa tama, kita daw napapaisip nga taarog na baya. Kung kita piglilihisan sa paggalang pabaya, pwedeng may pagbabago kay nini tang padaba. Ngunyan si nini na pirming nanlulunsi, ang kurti kan lawas bakong arog kan dati. Igwana nin takot kasabay ang paghibi, ta sa check-up na hiling, antulak gari may butigi. Ano daw na maray na putorong nagahalat? Kunigwanin arog na relasyon na atap? Kun nagpaagom, tulos bakong maray ang bugtak? Tios kun daing kayod, gutom pati tulak. Mga aki o mga nini, tapos ang pag-aadal.
para buhay mapakaray sa maabot na aldaw. Kung magkapamilya man, bako lamang mapungaw. Dahil sa dinaplusan, pwedeng may mag-umaw. Alagad na nga ni sa habong maghimati, tang kagustuhan magpatapi-tapi. Tabiglang binayaan ka nagdakol so aki, dain na paghandaan, num paano ka nanini. Pasirap-sarapon tayo. Dain na paghandaan, num paano ka na nene. Thank you pa rin, Ray Romero sa Rawit-Dawit. Ngunya na pag-aaga, dili po sa Satuya na programa. Bueno, report kay Diyos Babino. Hali po dyan mga tugang sa luwas, baretang mainit sa morning hirit. Hello Joshua, good morning, Kabin. Yes, Iti. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong pareta, may matukaw ng bagong chief of police sa Daraga Municipal Police Station sa Henry. Magpuhon niya na aldaw. Oo. Si dating Chief of Police, Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., iyo at ipapagara na duman sa Tabaco City Police Station. Mantangan masalidang bagong hepe kan Daraga PNP. Iyo man si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, nahali man Henry sa Pulanggi. Oo. Kasuod ma kan ikondusir an formal na turnover ceremony. Asin mo niya na aldaw na ininin na Webes, Agosto 22, 2024, nakatalaan at sindang mag-report sa sindang bago, asin kanya-kanyang hipaturang kakaputan. Si dating Chief of Police Candaraga na si Cirillo, iyo ang nagtinirman sa Daraga PNP ni na nasa sarong taon may sarong bulan. And matapos iyan, tan formal ining magkaigwa ni na pagbabalasa, asing kasudma turnover na pasiring na siya sa Tabaco City Police. Ang masalida sa Daraga, haling Pulanggi, Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Yan. Aha. Yan ang Yes. na pareta, nasagap ng DCGB News, sa Summer Capital of the Philippines. Kumusta? Kumusta ang kuan? Joshua? Kumusta sa proposal? Malamig na malamig. Okay, sige. Okay, Aha. Joshua, DCGB. Thank you Joshua sa report. Si Joshua kay nakalib yan. Nakalib siya pun kasuhapon. Hanggang po yan sa Sabado. Nag-file kilib o to nagbakasyon sa Bagyo kay Ribaan. Ma-propose nga niya ko. Pagpigla ka usindakan pamilya ninda. Sabi naman sa Baguio City. Kasang kaya naumpon naman sa Baguio. Si Joshua Bino. May nasagap na bareta. Di pukul niya mangyari sige sa tuya na programa. Mientras tanto, Paringal Armario nasa linya. Good morning, Paringal. Hello, pare. All right, sige. O sabi ni Benji Dapugi, happy Thursday morning, amigo. From Benji Dapugi. Good morning kay Manay Agnes Mape, Melan Agarin, Rachel Capile, Asejo, Cora Realubit, Amada Esplana, and to my lalabs, Emma Heli. Hello? Hello. Good morning. Morning. Now to ang kabaga. Iyo pasinsahan na talaga ta. Namatang kam ka sa banggita. Pero ako, ug mao na ko sa tali ko tapag uli ko kasuhapon na mga pasado alas 5. Nagatrabaho na so ali ko. Hang tinapos talaga din hanggang maibalik sa kuryente kaso banggi. Itong Purok 2 kan kuan, Purok 2 sa Washington Drive. Ikan kami na Ano? kami na turang municipal so matanga maaga apektado sa pagturog me. Pero naatab ka magmata no? Anong naatab? Lagi lang mo mangyana ko parehas pero iyo man ang gadian ng buhay. Ano nga ning barangay nindo? Ano? Anong barangay mo nga ni? Ano? Figure 4, sa Google. Agogon. Apaguna ko, may harong ka sa kuhaan sa may Pigkali, San Roque.
Okay. So, gaming na bumurat ang Peter po. Iyo baga. Pero minsan sa labada, Yes. makulama po niyan mainito. Oo. Mainito, mga nga. Ata na nga ni. Besa na yung manangad ang buhay. Ang isa na pa, isa na buhay. Yes. Oho. Yun ang ganda niyo ito. Okay, bye-bye. Thank you. Alright, good morning, Tabi, kay... Sabi ni Pading Dods, may rason man palan. May rason man ngaya palan. Good morning, Tabi Dods. Alright. Sige. Pading Alarmario, nasa linya na. Good morning. Awara na. Alright, sige po. Sige. O, digyan na kita sa mga birthday greetings, ha? Sandali lang. May chat ako later po. After my program, call ako. Okay. Sige daw. Unig yan sa mga sisters ta. Alright. Okay. Sige po. Rodel Reginaldo, maray na aga Kuya Henry. Anong oras po ikasa DCGB? Good morning, Tabi Rodel. Rimati na migo. Pading Rene Palesa, good morning. Iguan na nga yung kuryente sa Endo. Napasiram sa turog mo. Iguan na pala. Balik ka sa banggi. Matangao na. Kaya salamat kitang maray sa alay ko. Happy birthday po kay Uncle Nol Monforte. Birthday ngon niya ni Uncle Nol. Happy birthday po Uncle Nol. Happy 80th birthday. Happy 80th birthday Uncle Nol Monforte. 80 ka na palan, adi. May matinding tripon, Tabi. Ay pangyari 11 a.m. to 2 p.m. palan. Okay. Di kaya ako makaabot na may maprograma kaya ako to taod. Tabi, auntie, ano yan? Connie, si Pio nakalib ta, gadan baga so ama ina niya, yaon naman sa katanduan. Maprograma ko hanggang alas 12. Ngunyan pong aldaw. Happy birthday na lang, Tabi, kay Uncle Nol Monforte. Ayan. Matindi ang tiripon ngunya na Webes. Matindi ang tiripon, Tabi, ngunya na Webes. Uncle Nol, happy birthday, Tabi, sa imo. Mabuhay ka, Tabi. Happy 80th birthday. Yan, ha? All right. Now, sige. your birthday has come. Okay na tayo. Sandali lang. Baka may mga birthday greetings padigdi. But memories remain. May mga birthday greetings padigdi. Reminds us of you. You're growing older, and yet your image is still the same. And now that your birthday has come, it's all the best you've got. May mga sandali lang sustakulo na pala. Makasupugo na. Joyous birthday kay Dolores Chaing D from Legazpi City Public Market. Yan. Happy birthday kay Dolores D. Yan. Ano po kayo dyan sa market? Chaing from Legazpi City Market Family. Alright, sige. Good morning. Ano daw, Tabi, kung nabasa mo itong sa FB, nagabos na purok 1, 2, 3 kan San Roque, Legazpi. Tinawang kitulong aldo na maghali sa tuklulo ka na harong. Si iyo na iling ko po ito. Daw karing na sundan ko na hiling nagkabarasa ko po ito. Diyan sa barangay San Roque, Tabi. Yo. Kaya lang deki ano yan, itinanay deki naka-follow up sa Muya Tulos ta. Ano yan? Iyon nga niyan, to nag-live si Diyos iba. Happy birthday kay triplets. Jasmine, Jasper, Jaster, Bernal from Lola ng Pawa Manito Albay. Babati po kay Papsi Mustar ng Bangkeruhan, Legazpi City. Good morning, Matibayon si Ray Romero. Salamat po da paring Ray, Matibayon kada, Tabi. You'll have many more. Good morning, pakigreet po and congratulations sa Divine Word College of Legazpi, DWCA, lalo ng Department of School of Arts
and Science. Yan, Sciences. For producing 7 psychometrician at ang mga nasa top 6 with average of 86.40. Si Ara Cristinieva Nodalo, congratulations again. Everyone, nakaka-proud kayo. Worth it ang pagod at sacrifices ninyo. Congratulations ha. Good morning po sa mga taga Divine Word College of Legazpi. Magandang umaga. Tabi sa Indo, congratulations sa mga bagong pasa sa pagiging psychometrician. Good morning daw sa mga taga-Buyuan. Sabi ni Tano Ayala, dakulo na talaga ini. Happy birthday kay Nol Monforte. May text pa digdi 8 Nol. Happy birthday da Tabi sa imo. Good morning Tabi sa imo Henry M. Happy birthday kay happy Thursday morning po okay na to kay Lola Ipi. Lola Epi. Yeah. Good morning. Hali sa mga makuapo si Joshrin, Nicole, asin si Sandy. Baka gusto mo mag-attend sa Astrodome Tabi today, Iconics 2024. International Conference kan biyo kadakol na mga bisita both local, national, international. 9 AM ang starts. Tamang-tama pagkatapos ka ng hapot. Media partner ni PIA si Joshua. Paduman mo Tabiyo. Pasensya na po kamo, nakalib si Joshua. Ako po di ako magkakahali kay basta-basta ta. Pagkatapos ko magprograma ang alas 9, mag-gap lang ako kinagkapit mga sarong oras may kabanga. Di pa ding Marsos nagprograma sa Tingog Kambanuan. Tapos ako ang matukaw sa Aramon niya to sa muy atabing pag-iriba na kalib si Pio ta. Gadan po ang sa iyang ina, no? Kaya medyo limitado po ang sa tuyang oras. Anyway, ilingon ko po taod-taod ha. Ilingon ko po taod-taod. Good morning Tabi kay Jonas Rosal. Good morning man. Happy birthday po sa yan sa Sakuyang Agom. Oy, warang pangaran si Agomo. Warang pangaran si Agomo. Okay? O sige. Balikan ta ang report mga tugang ni Karen Ala. Hali po dyan sa luwas. Karen, good morning. Come in. Yes, good morning Tabi VP. Good morning sa mga paraantabay. Para sa dagdag niya tong istorya, katakot ini VP kan naging intervistata sa PSA Region 5 na kung saan kaipas sangunyan suportado kan Philippine Statistics Authority ang rason na pasalidahan ang national ID kung ang sarong rehistradong may kaput na nin physical o ang pigapod nga ning card na national ID sa ikaininauyunan ang sa iyang itsura sa picture. Yan ang naging payag ni Cecil Billones, ang OIC kan Civil Registration PSA 5 sa pag-uolay niya to na kung sain sa mga manlabilag mga papayag dai pagkauyon ngayon sa indang mga itsura dahil mo na ninda ipaprioridad ang pagsalida sa arog ka ining rason dahil lantanan sa proseso na po sindanin pag-deliver or distributor kan mga national ID na kung kaya nakakapaloy pa ini lalo sa proseso ng paggibo asin pag-deliver sa mga individual. Dagdag pa kaini, maako dapo sinda kay salida kung ini may depektibo na wara asin may mga bakbak na ubako na visible ang national ID card. Sa datos man na inagad niya to sa China, nasa 41 mil na ang nasa estado nin ongoing deliveries sa bilog na reyon iyan kan Bicol. Alagad, siguro naman kan PSA 5 na sa satong rehiyon, partikularmente Tabi VP Digdi sa Albay, padagos ang deliveries sa mga arong. Mientras ipigbukas ka ini sa publiko na pwede na nindang ma-access ang sa indang digital national ID para mientras na alternatibong access kan mga rehistrado para may maipresentar na sindang national ID. Parte Tabi ini VP kan sa indang ipigtataong solusyon sa pagkadelay kan mga national ID card. Yan ang istorya halos sa luwas. Karen Alas, District TV. Thank you Karen sa report. Mientras tanto, nasa linya po si Jomar Bien sa dagdag na bareta. Jomar, good morning. Pasok. Salamat, PP Henry. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Dagdag na naman ang mga school buildings as in school classrooms ang pinag-turnover kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa DepEd Tabaco City Schools Division Kasudma. As in ini duman sa isla kan San Miguel.
Sa ginibong pagbisita ni Mayor Crisel Lagman kay riba ang mga miyembro kan sanggunian panglungsod kan Tabaco, kasabay mismo ang Superintendent kan Tabaco City Schools Division si Madam Fatima Buen, enot na sa Isla San Miguel, enot na rin naman kan grupo ang Barangay Angas kung saan duwang school buildings na may total na apat na classrooms ang pinag-turnover kan lokal na gobyerno sa DepEd, partikularmente duman mismo sa principal kang naunambita na eskwelahan. Matapos ang halipot man lang na seremonya sa turnover, nagpasiring ang grupo ni Mayor Crisel Lagman sa Barangay Hacienda tangani na i-turnover naman ang sarong building na may 6 na classrooms sa Hacienda Elementary School. Kasabay naman sa programa, isinabay ang turnover duman man sa kataning na eskwelahan, Hacienda High School, na igwaman ng duwang building na tigduwang classroom na pinag-turnover kan lokal na gobyerno na magagamit kan mga estudyante. Paghali sa Barangay Hacienda, pasiring sa Sitio Maliktay ang grupo kan alkalde, duman sa Sitio Maliktay kan Barangay Hacienda, nag-turnover man sa Maliktay Elementary School nin sarong building na may duwang classrooms, dangan nagbalyo sa Maliktay High School na nag-turnover man nin sarong building na may 4 na classrooms. Ang naunambita na pag-turnover kan mga classrooms na ini, iyon na ang ultimong pago kan 76 na mga classrooms na ipinagibo kan lokal na gobyerno sa manlain-lain na eskwelahan digdi sa siyudad kan Tabaco, poon sa sentro, sundo sa upland, asin kasudma sa isla. Out of digdi sa 76 na classrooms na ini, puwera pa ini sa ipina-repair kan lokal na gobyerno na 73 na classrooms sa mga naunambitan man na eskwelahan. Sinabi ni Mayor Crisel Lagman na ang lokal na gobyerno kan Tabaco nagdesisyon na mag-utang nin 300 million na espesipikado para sa mga classrooms sa nadigdi sa 40 mga elementary school at 10 high school sa siyudad kan Tabaco, matapos na magpaluwas kan mandana ruling, magpaluwas kan executive order number 38 si dating presidente Rodrigo Duterte na basado sa mandanas ruling ang mga pagpaparepair kan mga eskwelahan iyuan pigpasagot na sa lokal na gobyerno bako na sa DepEd asin dahilan takadakol-dakol na naghaharagan ng eskwelahan dahil nakakasiguro ang mga saradit na eskwelahan sa rayong barangay na mapunduhan kan DepEd o national government para sa pagpagibo kay mga bagong school buildings lalo pat inagihan nin grabing kalamidad an albay asin dakulo na mga school buildings ang narumpag kan uminaging bagyong Role. Ipinahayag ni Mayor Crisel Lagman na kan i-open niya sa sanggunian panlungsod kan Tabaco an pag-disponer nin 300 million pesos na pundo. Dabos man nag-orudyon ang mga ini dahil sa pagkasararong rasoninda na ang pinakamagayon na investment na mapapakinabangan sa lawig na panahon iyuan edukasyon. Ba yun? Okay? Nagsasabi na ang school learning program kan DepEd, dapat ang ma-finance na ang mga LGUs. Diba? Ito, it was an offshoot na decision sa Supreme Court ng Mandanas and Garcia ruling. So, sabi ko, pag-aral kayo yan, kahit mag-antay tayo, baka nag-aantay tayo ng wala. Kaya dapat gumalaw na tayo ngayon. So, dahil po natugot 100%, tinawag po ako na titisilan. Sabi man nga po ni Nels na ang pinakamagayon na investment, no? Dahil naman ako ininegosyo, bang araw ini ka mga economic enterprise na mga ROI, makukuha mo tulong, ang edukasyon, ay makalawig ang sa imong ROI ka ini. Pero garantisado na kung dahil ka mahiroon yan, grabe ang epekto, no, sa edukasyon sa tuyang mga aki. At araw naman na sila magiging futuro, ang mga leaders, ang mga decision makers sa mga abot na henerasyon.
si Mayor Crisel Lagman Luis Rosa sa mga pagtaram niya kasurma sa Isla San Miguel sa pag-turnover kan mga classrooms. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Thank you, Jomar, sa report. Hoy, happy birthday da tabi kay Uncle Nol Morforte. Sabi-tabi ni Uncle Boy and Uncle Antinor and family. Yan po sa TV Albay. Uncle Nol, Auntie Connie. Sabi ni Uncle Boy, Clemenia, boda ni Antinor, si FPJ and Susan Roses. Yan po sa TV Albay. Happy birthday na tabi sa imo ngaya primo. Happy birthday. Okay, sige. Mga tugang ang mga bareta po susunod na. Magkalipas lang. Ay, sandali. Taon ni Baka Igwapa. Happy birthday kay Men V. Ready to. Yan, ha? Masunod po ang mga bareta sa GB News Express. Magkalipas lang kayo. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6 Gs, oras po sa Pilipinas. News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw nin Webes, Department of Health Bicol, nangapudan sa publiko na iosip ang anuman na impormasyon
may kinaraman sa persona o grupo na nagagamit kan pangaran ni Department of Health Bicol Regional Director Albornoz sa illegal na transaksyon. Sarang miyembro kan teroristang grupo nagsuko sa Villar Municipal Police Station. Kaso nindingge sa Pilipinas, puminakol sa 150,000 sigon sa Department of Health. Commission on Elections iluluwas ang giya para sa pagsumiter in Certificate of Candidacy kan mga kandidato sa 2025 elections. Alice Go nakatimbre na sa Interpol. Sa ibang nasyon, 20 na Palestino nagadaan sa airstrike sa Israel sa Saudan asin eskwelahan. Business News, BTI asin PDEA, nagbiyo nin pwersa kontra sa mga vape products na may droga. Health News, pagiromdom sa World Mosquito Day, nagpagiromdom sa mga health experts sa publiko kontra sa helang na darakang namok. Detalles mga tugang kan mga bareta niyato sa lado lokal. Nangapudan po si DOH Regional Director sa Bicol na ipaabot sa indang kaaraman ang anuman na impormasyon manungod sa mga individual o grupo na nagagamit kan pangaran kan Department of Health CHD Bicol sa paagi ni Regional Director Rodolfo Antonio Albornoz. Asin iba pang opisyal kan ahensya, maski anong klase nin illegal na transaksyon o paghagad nin donasyon. Ang pahayag kan Department of Health Bicol ginibo matapos makaresibe nin informasyon. May kinaraman sa pagbidbid o nagpamidbid na sarong alma na staff daw kuno ni Regional Director Albornoz na naghagad nin donasyon asin nakipagtransaksyon sa sarong supplier. Tinawanin doon kan DOH Bicol na ahensya dai nagahagad din anuman na klase ng donasyon o transaksyon na pagbayular sa ley. Dahilan kay nipig abisuhan kaan publiko na maging alertado asin dai basta-basta magtubod sa siring na mga panluloko. Ang siring na bagay dapat mai-report tulos mga tugang sa Department of Health Bicol kaya mag-email sinda sa cmu@bicol.doh.gov.ph ang mga kadududang transaksyon para sa aksyon kan ahensya. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta may koneksyon sa tuyang salud. Nakapagrehistro po ang Bicol Region in 1224 na kaso ng dengue pon kang Enero sagod Agosto 10, 2024. Sinabi po ni DOH o kan DOH Bicol Center for Health Development na ang nasabing kaso halangkaw kumpara sa 633 na narehistro kan taon 2023 sa parehong peryodo. Ang siring na sitwasyon, pangapudan kan ahensya sa komunidad na pakusugon ang implementasyon kan Dengue Prevention and Control Program asin sunod doon ang 4S o ang Search and Destroy Breeding Places, Seek Early Consultation, Self-Protection Measures asin ang support paging para dain na madugangan pa ang nasabing mga kaso. Dagdag na report hali po dyan sa luwas kasabay mga tugang ang Mega Force Patrol si Jimmy Nazalita. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, balikan taman ang report ni Pading Al Armario. Marami pang bigas na kakainin ang Pilipinas bago kita maging exporter ng bagas. Sa informasyon ni Congressman Saldico, Chairman Committee on Appropriation sa Kongreso, sa report sa Indakan Department of Agriculture, kaipuhan ang budget na 350 billion para maging food sufficient ang Pilipinas. Eksperimento pa kung paano mapakusog ang production asin mapabarato ang presyo kan bagas. Magtatarabangan ang Department of Agriculture, National Food Authority, NIA o National Irrigation Administration asin iba pang ahensya di gobyerno. Alagad ini dai pa full blast na nagigibo pupuunan pa sana digdi sa Bicol bilang pilot area sa pagikan contract farming program. Kaya marami pang bigas ang kakainin para maging self-sufficient, as in rice sufficient, maging rice exporter
ang Pilipinas. Alarmario, DCGB. Mga tugang pike ang naglalakop na social media report hali sa sarong Facebook page manungod sa pigasabing DSWD Cash Assistance Announcement. Sigon sa Department of Social Welfare and Development Bicol, dahil sinda konektado sa nasabing account asin pinahimuti ka ng gabos na mga post ang mga panlalansi dahilan para malibong ang publiko. Dahilan kaya ni piging kanyar kanahin siya ang publiko na report ang nasabing account asin iba pang peking account para dain na makapagbiktima nin si Sayman. Patanid pagandis WD Bicol sa gabos na tulos maniwala sa mga nababasa sa social media. Dai pag-click asin ang dai pag bigpapadarang link asin ugalio na mag-verify asin mag-fact check nin mga impormasyon na nababasa online. Balikan ta ang report ni Chief Jimmy Nasalita hali dyan sa luwas. Sarong miyembro po kan PSR listed communist group ang nagsurinder sa Jubillar Police Station. Kanakalihis na daw. Sigon ni sa Albay Provincial Police Office. Kung saan ang rebelde na midbida na si alias Jonathan. Kasabay ka na sabing pagsoko ang pagtao sa iyanin recognition as in insentibo. Sirarom kang NTF LCAC ICLIP program na sabing group persona presenting na sa kustudyang ngunyan kan Jubillar Municipal Police Station para sa magkanigong dokumentasyon. An albay kasurog kaps panago sa nangapudan sa natadang miyembro kan grupo na magbalik loob sa gobyerno dahil may nakahandang programa asin intervention para sa inda. Magbabalik ang mga bareta makalipas lang po mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, ligtas sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang nalinibuhan. Sa atong kasurog basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda.
pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:21 po nin pagkaaga. Balikan ta ang report, hali po dyan sa luwas kasabay mga tugang ang bareta kan Mega Force Patrol. Yomar Bien, nasa linya. Sarong babae ang arestado kaso nga digdi sa siyudad Cantabaco dahilan sa kasong may koneksyon sa droga. Ang suspitsado na binisto sana sa alias na Whitney, sarong 49 anyos na babae na residente kan Barangay Corbidal, Cantabaco City. Ang suspitsado, iyo ang naarestar pasado alas 3 ang pagkahapon kasudma matapos na isirbi kan mga miyembros kan Cantabaco PNP ang warrant of arrest na ipinaluwas ni Judge Luela Tindugon Rocha ang judge kang RTC branch 15 Cantabaco City dahilan sa pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang partikular na binayular digdi ni kan suspitsado, iyo ang pagtatago kan illegal na droga asin pagpabakal kan illegal na droga. Uli kay ni ang korte nagtagamaman nin piyansa para sa suspitsado na 200,000 pesos para sa pagluwas niya una sa karsel abang bibista pa an sa iyang kaso. Yan ang report, Yomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:24 po nin pag-aaga. Puminakol mga tugang sa 150,000 ang numero kan kaso ng dengue sa nasyon. Base sa datos kan Department of Health Bicol, sigon sa ahensya, masalangkaw ini nin 39% kumpara sa narehistro sa parehong panahon kan taon 2023. A pesar kan masalangkaw na numero kan kaso, mantinido man na mas baba kaysa nakaaging taon ang narehistrong mga nagadaan dahil sa helang. Nasa 296 ang numero kaini, ngunya na taon na mas baba nin 24 poon kan taon 2023. Sigon sa Department of Health, ini dahil sa mas dakul na mga Pilipino ang atab na nagpapakonsulta, kaya tulos man na may testing, diagnosis asin medikasyon. Uminabot mga tugang sa totalmenteng 396 katawo ang nagadan sa bilog na nasyon ngunya na taon dahil sa dengue, mantang padagos pang nag-iitaas ang kaso ngunyan na taguran sigon sa Department of Health Bicol. Sa panibagong datos kan DOH, nagpapahiling na 396 na pagkagadan na rehistro poon kang Enero sagod Agosto 10, 2024. Ini mas sa baba kaysa 421 na pagkagadan na nairehistro sa parehong panahon kanakaaging taon. Naripado man kan ahensya ang 24% na pagitaas kan kaso ng dengue poon 18,784 kan Hunyo 3 sagkod Hunyo 13 sagkod
23,290 kang Hulyo 14 hasta Hulyo 27. Nasa 13,354 dengue cases ang narehistro kan Hunyo o kaya Hulyo 24 sagod Agosto 10. Alagad sinabi kan DOH na posibleng ini dahil sa udyan na konsultasyon asin report. Sa kabilugan, 150,354 na kaso ng dengue ang narehistro sa bilog na nasyon pon kang Enero sagod Agosto 10 na masalangkaw ng 39% sa 107,953 na dengue cases sa parehong panahon kan taon 2023. Nagkaigwaman ng pagitaas nin mga kaso ang gabos na rehiyon kanakalis na tulo sagod 4 na semana pon Agosto 10 apera kan Socsargen, Zamboanga Peninsula asin Bicol Region. Sa giraray po natin awanin doon kan Department of Health and 4S strategy pangontra sa padago sa paglangkaw kan kaso ng dengue sa nasyon. Napagirumduman nin search and destroy sa mga pig-istaran kanamok, self-protection sa pagi kan paggamit nin insect repellent, seek early consultation o atab na pagpakonsulta sa doktor, asin spraying, asin fogging sa mga hot spots nin 2 semana para maiwasan ang outbreak. Inot ng ibidalugar kan DOH na may nabot sa sobra sa 150,000 na kaso ng dengue ngunya na taon. Sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na nakatalaan ng ideklarar kan ahensya ang dengue outbreak sa nasyon sa separadong press conference. Idinagdag pa ang DOH sa sangunya nakasalalay man ang lokal disease outbreaks sa mga lokal na gobyerno. Masunod o kaya sa masunod na semana, nakatalaan ng iluwas mga tugang kan Commission on Elections o COMELEC ang guidelines para sa pagpasar kan Certificate of Candidacy o COC para sa 225 election o kaya sa 2025 elections. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, namapon ang COC filing sa paglaog kan bulan ni Oktubre na madurar sagod sa Oktubre 8 ngunya na taon. Sa girari na tinawanin doon kan COMELEC nagabos na masumiter din kandidatura sa indang akoon basta kumpleto ang detalye asin tama ang requirements. Ang COC kan mga para sa gobernador, vice-gobernador, miyembro kan sangguni ang panlalawigan, gigibuhon sa provincial election offices. Mantang ang mga kongresista, alkalde, vice-alkalde asin miyembro kan konseho, masumiter kan sa indang certificate of candidacy sa mga city asin municipal COMELEC offices. Inotang ipinahayag ni COMELEC Chair Garcia na sa Manila Hotel ang venue kan filing para sa national positions, partikular na sa mga makandidato sa pagkasenador asin party list. Itinimbre na kan Department of Foreign Affairs o DFA ang passport kan sinikadan sa pwesto na Banban Tarlac Mayor Alice Go asin ang sa iyang pamilya sa Philippine Center on Transitional Crime o National Central Bureau kan International Crime o Criminal Police Organization o Interpol. Inanibidulugar kasahapon ni Senador Risa Ontiveros kasabay kan pag-welcome kay ni sa direktiba ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa Department of Foreign Affairs as in Department of Justice na kansilaron ang pasaporte ni Go Huaping o Alice Leal Go. Kasabay kay ni sinabi ni Sheila Leal Go o kaibahan si Sheila Leal Go, Wesley Leal Go asin ang Catherine Cassandra Leong. Sinabi kan senadora na nagsurat ang DFA sa National Bureau of Investigation o NBI asin Bureau of Immigration kang Hunyo 26 asin Hulyo 9 para patunayan na minadeklarar kay Go ang sa iyang identity asin citizenship. Dagdag pa ni Hontiveros na nag-request ang DFA na i-cross-match ang biometric record sa database kan DFA vis-a-vis record kang NBI para magamit kan DFA para sa fraudulent identity. Ang DFA, Office of the Consular Affairs, nagibuman in precautionary measures na sabay sigo asin pamilya sa passport watch list database initanganing mapugulan ang pag-issue nin bagong pasaporte.
Dinipinsahan ni Senate President Chis Escudero si Senador Risa Hontiveros matapos na makapagpasuhay kaini si Vice President Sara Duterte. May kinaraman ini sa 2025 budget kan Office of the Vice President o OVP na sigon kay Hontiveros nakatagama sa mga programa kapareho kang programa kan ibang mga ahensya. Sigon sa Senate President, may diretso ang senadora na hapoton si VP Sara may kinaraman sa tatagamahan niyang budget. Dagdag pa ni Escudero na dapat sanang simbagon kan Vice Presidente ang mga kaputan dahil responsibilidad ini kan pamayo kan OVP. Nagibitar man si Escudero na magkomento sa isyu may kinaraman sa impeachment dahil pakupaining jurisdiction kan Senado sagkod na dain nagaabot sa saindang opisina. Magbabalik kami sa mga bareta makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpi nyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpi nyo. Legazpi nyo, Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpi nyo, serbisyong Sunshine Imperial. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
mahina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Dai mababa sa 20 na Palestino ang nagadaan matapos ang airstrike kan Israel sa sarong merkado asin eskwelahan na ginamitan o ginagamit bilang temporaryong estaran kan mga nawaranin harong nangyari ang insidente sa Deir el Bala sa Central Gaza kung saan pwedeng maglangkaw pang numero kan mga magagadan dahil igwang mga seryosong kamugtakan ang ibang biktima. Dakul man na mga biktima iyo ang mga aki na nasa kritikal ang sitwasyon sa mga ospital. May nagkapirang biktima man na natambunan matapos ang pag-atake sa eskwelahan kung saan padagos ang pagigibong paghahanap ngunyan kan mga autoridad. Nagbiyo nin puwersa ang mga o kaya salado nin pagninegosyo. Business news. Mga tugang nagbiyo nin puwersa ang ahensya kan gobyerno para kontrahon ang maraot na dara kan mga vape products na may laog na illegal na droga. Ang Department of Trade and Industry nagkoordinar na sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA asin nagpirma sa sarong kasunduan para labanan ang paglakop kan mga nagpapabakalin vape products na sinalakanin droga. Sigon sa DTI, sa pagikan kasunduan na ini, masisiguro kan mga ahensya nin gobyerno ang kaligtasan ng publiko lalo ng mga jóvenes sa mga produktong may halo na illegal na droga. Ibang kita mga tugang sa newsroom kan DCGB, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. May kinaaraman po sa Bareta sa Satuyang Salud. News Director Mar de la Cruz, good morning Paring Mar. Good morning VP. Sa pag-obserbar kan World Mosquito Day kanagaging aldaw sa giraran na tinawan doon kan World Health Organization o WHO na namok iyo ang kaibanan sa nagkapirang hayop sa kinaban na pinakang peligroso sa salud ka mga namamanuaan. Sigon sa mga health experts na namok pwedeng magdara ninhelang na arog kan malaria, dengue, oropose, chikungunya, zika asin yellow fever. Patanit kan WHO na mosquito-borne diseases nagbuktak sa peligro kan milyones na buhay sa entanong kinaban kung kaya dapat nalinigan ang mga pwedeng istaran kan mga ini. Health News from Newspace, Martila, Jain Iba. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:37 na. Aramon na po ang latest na report sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa DOST, kasabay po si Luis Cleofe. From Pag-asa, live na live. Good morning, Luis. Gas marahay na aga sa Tuya Gabos, ini ang latest update sa kamugtakan kan sa tuyang panaw. Easterlies o dulos, ali sa Dagat Pasipiko ang nakaka-apekto sa Visayas ni Mindanao. Digdi sa Kapikolan, nilalaoman ang bahagyang mapangarunon sa gusto pangarunon na kalingitan na may pulong-pulong paguran, pagkidlat o pagdagudol ang mamamatean. Malaya hangtod sa moderatong duros na hali sirangan sundo sa norte sirangan ang mamamatean na may banayad sa sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang nilalaoman na agwat kan temperatura sa maghapon tuon 25 hanggang 34 degrees Celsius. Ang aldaw nagsirang kasuba agong 5:33 ning aga at masulnok naman at siya ni 6 o tuning hapon. Inituloy istiyope hali digdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Salamat po, Miss Luis, sa report hali dyan sa Pag-asa DOST. Mga tugang, alas 6:38 po din aga, oras po sa Pilipinas. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Kasabay po dyan si Jenny Balyaran, Angel Mustasa, asin ang report kan Mega Force Patrol,
hali po dyan sa luwas. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. SB19 here, ano atin? Atin po, chicken McDo, much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe, better chicken McDo. Atin go, chicken McDo, parami na tayo. So in love sa chicken McDo, para sa'yo at para sa atin, ang better chicken McDo. Atin go, chicken McDo, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel, ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024. Mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Oy, sandali lang. Dito muna tayo. Importante po ini. Nan mga helang kang atay, mga tugang maaraman taasin, dapat protektaran po ang satuyang atay. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pagalunin alak o pagkaon po nin tabak. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mogmang atay, kay puan po mga tugang nasabayan po nin protection liver aid. Liver aid Silimarin Capsule. Ang Liver aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Liver aid Silimarin Capsule, probadong epektibo sa pagtaupo nin proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man po ang Liver aid sa pagpugol kan paghubag kay may bisyo man o wara, may hilig man uminom o dai,
mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Alright, o di bueno, mga tugang 15, bago po magabot ang alas 6 nin aga, dito po sa DCGB, oy happy birthday garara itabi kay Uncle Nol Monforte. Yan, 80th birthday, dyan po sa taga-barangay 16 yan, ha? Okay, o bago kita mga tugang sa iba pa niya tong topic kunyan pag-agad. Dahil po kita ngunyan ki Kulalapnit, dahil kitang blind item ngunyan. Ta si Joshua, nakalive, ha? Nag-file po kilib si Joshua sa nagpasiring sa Bagyo. Nga kumano ka, ma-propose ngaya tabi ako. Di ko alam kung di ko alam kung anong ipopropose niya. Basta ma-propose na siya. Di niya ko alam kung ano tabi. Alright. So mga gusto tabi, mga tugang maglaog sa Philippine Military Academy, nagdidikaso hapon sa kuya si Colonel Pupa. Saro po mga tugang sa mga profesor sa PMA, ano? Bicolano siya, taga Catanduanes. So ni po ang mga requirements, baka gusto nindo ta. Pwede man po ka muna mag-apply online, pwede man po ka muna mag-walk-in, ano? Ang exam tabi sa maabot na 24 and 25, ha? 24 and 25. Diyan po gigibuhon sa Philippine Navy. Diyan po sa Naval Forces for Southern Luzon, sa Rawis, Legazpi City. O ni po ang mga requirements para sa walk-in applicants. Darahon lang po nindo ini. So gusto tabi na mag-exam sa PMA, Philippine Military Academy. Iga po sinang entrance test dyan po sa Navy, Philippine Navy, sa Naval Headquarters, tabi dyan sa Rawis, no? O ni po ang darahon nindo ha, accomplished cadet applicant for a form, no? Available yan sa venue, sa examination venue, tabi, no? I-accomplished ang papel na itatao po nindo, tabi, may mga sisimbagon duman, simbagon po nindo. Ikadua, magdara po kamo kan photocopy kan PSA birth certificate. Taduman po ilingon kung kamo tabi kwalipikado ang edad nindo. Ano? Ikatulo, photocopy kan Senior High School Form 138, 137, report card, tabi kan grade 11 or 12 with GWA of at least 85 years old. So, pwede kang high school graduate o pwede ka tabing senior high school graduate. Okay? Latest 2x2 ID picture na may white background. Yan. May oras pa man, tanong yan. Webes pa sa nangon yan, may oras pa man tabi. 2x2 na picture na may white background. As in po, saro tabi, magdara tabi nin valid ID. Yan. O an application form, pwede man da tabing i-download mga tugang online. Magpasiring lang kamo sa Facebook page, mga tugang kan Philippine Military Academy. Okay? O yan tabi ang qualifications, mga tugang kang ano yan, kan mga kandidato. Okay, kang kandidato. Qualification tabi kan gusto maglaog sa Philippine Military Academy. Full scholarship baga na di. Pag nakalaog ka sa PMA, full scholarship yan. Okay? Oy, pasalamatan ko una tabi so Albay Electric Cooperative na-restore din sa kuryente ka sa Bangging Matanga. Diyan po mga tugang sa Purok 2 kan Barangay Utso. Salamaton tabing maray, tabi sa Albay Electric Cooperative. So mga team, matanga nang natapos ka sa Banggi, mga tugang so sa inang trabaho para i-restore ang kuryente po dyan sa Purok 2, tabi sa, dyan po sa Barangay Utso. Salamat po maray, Aleko. Ang problema naman kan mga neighborhood duman, so internet connectivity. Yan. Tanasulo baga supposti duman, viral baga kasapon sa social media so mga reaction buda sa mga post, no? Nasulo kaya ngunya na aga, pero pasalamat ako sa mga telcos na nakadaralagan tulos dumang kasuhapon. So Converge nakadalagan tulos dumang kasuhapon para riparohon tabi ang linya kan internet. Okay, so yan tabi mga tugang ang ano yan ang sitwasyon sa lado nasyonal yan, sa lado lokal
Tabi mga concerns, tabi sa brownout. Good morning, Henry M. Kumusta po kami digdi? Sa Rawis, Legazpi City. Yan. Good morning, tabi sa mga taga Rawis. Kumusta ka mo dyan, tabi? Ang sa tuyang mga kababayan, mga tugang sa Rawis, Legazpi City. Okay. Sana po kamo gabos nasa maray na kamugtakan. Ang mainit mo niya na panahon, Susimbagan baga sa Lado Nasyonal, susimbagan ni Vice President Sara Duterte, buda ni Risa Ontiveros. Dahil anduman mga tugang sa 10 million na budget kada opisina kan presidente, nan vice presidente nagpagibutabi mga tugang kilibro ng titulo kan ngarang kan libro, Mabuting Kaibigan. Yan. Di ba? Mabuting Kaibigan. Yan. Yan ang matindi susimbagan kanduwa sa budget hearing. Hello? VP, good morning. Good morning, amigo. Saro lang tabi ang masasabi ko dyan. Pirmi magdistansya si Senator Hontiveros kay Sara. Aram ko na kung nata O takot kumbagan siya bigla. Iyo manangat. Makuyo? Iyo manangat. Narandaman mo so. Narandaman mo so. So sheriff pag narandaman mo ito. Sheriff 2021 ito eh. Iyo pa ka. Makonsiloan. Diba dali yun siya? Mas magaya na istorya para sa media. Nakulang baleta yan. Denganan mag-viral di malas na. Bata. National pati yan. Ngunyan baga, ibaho na ang mga ang Senado buda sa Congress kumpara kang panahon na inarabutan tadi. Iba na? Iba. Nag-iba man talaga ang landscape. So, mas magayon nga ni. So, pareho kan baga, People's Assembly kan Taiwan, nagsusurunto. Man talaga, bigo. Nagagarapuan talaga. Nagagarapuan ito. Nagugurunutan pati. Dahil ng tararaman. Mari sa tuya ta, nagsusirimbagan pa lamang. Imagine mo kung naroon ka ng Senado ta. Oo. Ano daw ang itsura ni Bato? Iyo baga de. Bagoyo. BP. Opo. So, nadangog ko sa imo. So, filing kan certificate of candidacy kan mga kandidato. Iyo. Oktubre na. Iyo. Nagdalog lang sa isip ko na hapot. Paano masiasigura kan kandidato na legal and birth certificate niya? Baka maarag. Paano ko daw sige, ihapot ko daw yan sa Comelec migo. Pagaranin na ang filing kan COC. Paano mo masiguro na ang birth certificate kan ma-file authentic? Yes. Tabaka. Considering tiraan na ang cover na fake duman sa Mindanao area. Iyo baga adi. So that makes all birth certificate suspect. Buda. Dakol baga migo na ano sa podcast so early early registration. Nag-discover baga. Late registration. Late registration. Sobra baga na 2,000 itong na-discover na late registration pero makaduda-duda sa indang pangaran. Iyo na nga ni. So ngunyan, anhapot, paano makasigurar na authentic an birth certificate kan ma-file kan certificate of candidacy. Tadapakaan? Isay ang pinaka dyan na authority, final authority. Yes. Tabaka dyan ka. May nag-file ngayon na Juan de la Cruz ang pangaran. Ang tunay niyang pangaran pala si Wang Lingku. Baka dakulong bagaan aramtang mga kandidato na iba ang tanog kan apelido. Iyo. Tama. Pwede ihapot yan sa paano masiguro na yan ang mga birth certificate na inasusumiter sa inda authentic. But sabi ni Commissioner Chairman Erwin Garcia, ako ang daling nagabos na isusumiter na papnakakuan. Iyo nga ni. So ano mo yan? Ano ang additional na action na gigibuhon ninda nga mas masigurado. Yes. Diba? Okay. Kasi diba taw-taw kan may gobernador kita digdi iba man pala nan pangaran.
Pero migo, yung mananggad adi. Pero speaking of governor, gani, ang makarandidato, mitbintanang dati. Pero baka may luminuwas na iba. Nagaduda talaga ako. Latoson. Ako yung bagang na-discovering fake. Iyo baga, adi? Iyo baga. Sa recto, madali yun yan. Yan. Okay. Iyo man lang sabi, anak po to. Sige, migo. Salamat. O, sige. Ihaputan sa Comelec. Yan ba na nangyari kay kay Alice Go, Salbatana? Ang gano'n yan, natapos ang istorya. Hello? Ay, sandali. Hello? Sabihin mo. Yes, morning. Di ka nagdududa ining kuan ni Sara, Vice President. Sorry. So, papangibong libro. Si libro? Oo. Ano mo kaya? Basta nang pag-ibod ang libro ba ko question nun nga question nga ni Hontiveros. Madalion man sila tabi ibigay. Oo. Talaga so advisor ni Sara. Oo. Madali na ba ang eleksyon? Yes. Makamara mo 10 million. Oo. O so pandok yaw. Nailing mo itong kopya kang libro-libro na mga perang pages daw ito. May mga bayong. Kaya nga niya so pandok. Oo. O di libre na so sa eleksyon. Sinabi ba ni BP Sara na ang problema ngayon ni Senador Hontiveros nga yata, yaon nga deman sa pandoko, buda nga ma-eleksyon na nga, mabuto nga sa ako sa mga tao. Pwede ba ito? Pwede ba niya? Pwede mag-ibot yung pandok? Yes. Oo. Pero kung siyang author ka ito, pwede man. Kaya lang ang question kan iba, napadali paggamiton, suporta kan gobyerno. Kaya nga, yun nga. Mura talaga sa advisor nila. The best. Okay. Salamat, Migo. Di ba? Pangan nato yan, iyan tabing mga questions na ang mga tugang ta. Dakol mo niyan kan mga viral na mga istorya, may kinaraman po dyan. Hello, good morning. VP. Tama ito daw, patay ng pandok ito. Iyo nga ni. Nailing mo ito pare, nailing mo ito. Inahiling ko. Oo. Say ang target reader kan libro naan. Mga aki kayo, may mga bayong-bayong baga dumaan. Pakiaram ka si Sara Duterte na yan. May mga gurat. Inda, kunapa no ito. Abang ito, nangako baga siya na isusumit ngo niya na aldaw da so copy kan libro na sinurat. Okay, pero nagruluwasan na baga sa social media klase. Masunod na libro na isusurat niya. Ano daan hiling mo? Tungkol sa isang taksil na kaibigan. Ayan. Makatakot po nito. Tapos sinurat niya, ang mabuting kaibigan, di ba? Di mo ito nabasa? Baka ang sunod pala, taksil na yung nailing ko ito. Yun daan isusurat niya sunod. Ano rin daw ito i-publish tadi? Sisay daw, di. Baka iyan ang hapot kung sisay. Di ba? Mag-urukodan kita. Okay. Taksil na kaibigan. Sige, Migo, salamat. Awinda. Yan ang kwanta di. Kaya mga tugang, kadakol ka nag-react tungkol dyan. Saro sa nagpahayag, ito bagang tungkol kay Alice Go. Saro po sa nagpahayag kan kiri matinding reaksyon mga tugang. Iyo po si dating Senador Bam Aquino. Nagpahayag daw po nin matinding pagkadismaya si dating Senador Bam Aquino sa Bareta na nakaluwas na mga tugang ni Nasyon si Alice Go sa likod kan Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO. ILBO pa rin ang shoot kayan adi na ilinabas lab kontra sa iya. Di man talagang daykan kabos na Pilipino nag-react may kinaraman dyan. Sigon kay Senador Bam, dapat na magibo daw nin mahararom na investigasyon para matukoy mga tugang konsise ang kasabwat ni Go sa gobyerno para makaluwas ini sa nasyon. Ako talaga, nagtutubod ako na may nasa likod ka ito kung paano mga tugang nakaluwas sa nasyon na day uminagi sa immigration kan gobyerno ta. Ang sabi baga kan BI Bureau of Immigration, nag-backdoor nag-backdoor. Kung nag-backdoor manan, pwedeng iba mananggad kinagtuwang para siya makalusot. Kumbinsido man si Senador Bam na daig daw magkakapuslit si Go sa Pilipinas na daing nagtabang na opisyal nin gobyerno dahil nangyari ini sa taho kan mahigpit na pagmamanman asin pagbabantay kung hain siya
Kung saan man tabi mga tugang ang dating mayor kan Bamban Tarlac. Idinagdag pa ni Senador Bam Aquino na ang pagdulag ni Go mga tugang patunay na guilty ni sa mga ipinagasahot sa iya tungkol sa operasyon kang illegal na pugo sa satuyang nasyon. Halos nag-react ang kadaklan baga tungkol dyan mga tugang tamalauto na baga na kung ma-expose tabi ini na istorya ni Senador Risa Ontiveros mga tugang nagkuan man nag-imbestigar man sa iba uto na ngaya baga sa Singapore, Malaysia, nagpa-Indonesia ang hapon hay na itungon yan nakatimbre da tabi sa Interpol nakatimbre da tabi mga tugang na sa Interpol yan kaya dapat man talaga na magkondukta ki hararom na investigasyon tabi may kinaraman mga tugang sa isyong ini sa satuyang nasyon. Makonsilo ang mga nangyaring bareta sa palibot tadi. Hello, good morning. Hello. Sabi ko. Ano bigo? Dahil lamang yan nag-Malaysia. Ito nasa Indonesia. Go na ngaya siya. Nakaalis na. Nakaalis na. Nasa Singapore na. Ano pa? Pasurusing-sing na sana. Pangyayari sa Maabaka. Adi. Anyway, yan man. Nasa Pilipinas ba kita, amigo? Tama ka. Nasa Pilipinas kita. Mga anggabos na pampangayari. There's no place like Philippines. Iyo. Anggabos na pangyayari. Kung may connection ka, may kwarta ka. Pero kung dahil ka man ki-connection, dahil ka man ki-kwarta, buda dahil ka man ki-abilidad talaga. Dahil ka man dahil mo kayang gibon. Di ba? No. Yeah. Okay. Salamat, Migo. Yeah. Sa lokal, Migo, di kita sa lokal mag-uroron sa Oktubre 1 hanggang 8. Kung siya digyan ma-file nin mga kandidato sa mga local positions. Yan na banganta, ha? Magkano na sana, sambulan na sana, maraman ta na kung sisay. Ha? Diba? Madali na, Migo. Madali na. Madali na. Sambulan na sana. Bilis. Okay? Sige, Migo. Salamat. Good morning, Henry M. Pighapot kaya si VP Sara ni Hontiveros tungkol sa books. Ang simbag ni Sara, politika ni Hontiveros sa Davao. Now, hinali na so budget sa libro. Saludo ngayon kay Hontiveros. Ang sisaluduhan ko duman na iba, apera kayan, si Senadora Grace po, matibayon na, marayan pagka-preside niya, mga tugang kong pagdiri po, kan sa iyang committee, siya bagang committee on, finance, kan Kongreso, kan Senado, may kinaaraman dyan. Kaya, naging mainit sa simbagan, mga tugang kandua, may kinaraman po sa isyong yan. Anyway, good afternoon, Hen. Good afternoon. Good morning po, Hen. Basta si Alice uto na, go na siya. Yan nga ni, basta. Dakol mga tugang ang ining filing kang COC. Tama itong hapot ni Joker ka sa bago. Paano nga mas masiguro na authentic ang ipa-file ka yan? Kaya, kung may challenge ka, gusto mong i-challenge sa nag-file kang COC, mag-file kang reklamo sa COMELEC. Pero sabi ni Senador ni Chairman Erwin Garcia kan COMELEC, ako na nagabos ang ipa-file mga tugang na COC sa Commission on Elections. Anhapot mananggad, paano yan maiwasan? Daday na maarog mga tugang sa pag-file ni Alice Go na ang pangaran niya ang sa pangaran niya pinag-attribute baga sa iya si Go Hua Ping. Ang Filipino name niya Alice Leal Go. Diba? Kaya sabi ni dating Senador Bamakini, investigaran ngayon yan, tangani na matawanan di magkaganigong pag-aadal nin hararom kung napano ngaya tanangyari yan. Salamat kan sa inyong pagantabay mga tugang, ini pang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Thank you, goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Everything is nothing if you got no one, and you just walk in the night slow.
ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy